nơi vậy đặc trưng ban sơ sơ này đào chấm phu kêu xa đã bóc tôn chỉ mong một tấm rạch sông ai quạt ban chui đào tôn đi ăn tù đào tôn chỉ tao khi đầm bông mau quạt tay đã ăn tù đào nhom quạt chui nhom cướp bài già thì ngon mất đặc nhom vừa không mới được quạt tập bật mềm ឧបត្ថម្ភការផ្សាយដោយមន្ទីរព្យាបាលថ្មិញសូក្រាតសូមជម្រាបសួរលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពរាប់អានដល់ជ្រាលជ្រៅដែលនិយមគាំទ្រនៅការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំនិងបេសកកម្មជាច្រើនទៀតជុំវិញការប្រមូលឯកសារសិល្បៈភាពយន្តនិងប្រវត្តិរបស់សិល្បករសិល្បករនីតារាចម្រៀងតារាភាពយន្តនាជំនាន់ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ60និង70បាទប្រហែលថ្ងៃមុននេះខ្ញុំបានទទួលនៅសំណួរជាច្រើនជុំវិញករណីលោកបឺតសម្រេចដែលមិនទាន់ចប់មិនទាន់ហើយនៅតែបន្តទៅមុខជារហូតតមងឥឡូវហ្នឹងស្រាប់តែមានរឿងច្រើនផ្ទុះមកហើយមានសំណួរបានសួរមកខ្ញុំថាតើខ្ញុំយល់យ៉ាងណាតើរឿងនេះពិតឬមិនពិតយ៉ាងម៉េចក្នុងនាមខ្ញុំអ្នកស្រាវជ្រាវខ្ញុំមិនអាចបញ្ចេញនៅទស្សនៈផ្ទាល់ខ្លួនទេតែកាលណាខ្ញុំបញ្ចេញទស្សនៈផ្ទាល់ខ្លួនបង្ហាញថាខ្ញុំសន្និដ្ឋានតែកាលណាសន្និដ្ឋានវាទៅជាការសរុបសេចក្តីអញ្ចឹងមិនអាចទៅរួចទេបាទគ្រាន់តែថាខ្ញុំនឹងបង្ហាញនៅអ្វីដែលខ្ញុំស្រាវជ្រាវឃើញយកមកបង្ហាញជូនមហាជនតែប៉ុណ្ណឹងបាទហើយអ្វីដែលខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងថាការពិតជាក់ស្ដែងទៅជារបៀបម៉េចតើតែមានដំណើរដើមតោងទៅរហូតទៅទើបអាចសន្និមត់ថាយ៉ាងណាបានប៉ុន្តែប្រហែលថ្ងៃមុននេះមានការលើកឡើងជុំវិញករណីឯកជនរឿងរ៉ាវឯកជនរបស់លោកបឺតសម្រេចខ្ញុំសូមជម្រាបអស់លោកទាំងអស់មេត្តាជ្រាបថាតាមពិតទៅយើងស្រាវជ្រាវត្រឹមតែរកឲ្យឃើញថាតើលោកបឺតសម្រេចជាកូនរបស់លោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រមែនឬមិនមែនទៅប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែស្រាប់តែមានការផ្ទុះលើកឡើងវែកញែកជាហោហែរឿងឯកជនមួយទៀតជុំវិញជាមួយនឹងគេហៅថារឿងរ៉ាវជីវិតគ្រួសាររបស់លោកបឺតសម្រេចត្រង់ចំណុចហ្នឹងខ្ញុំមិនចង់និយាយទេបាទខ្ញុំមិនចង់និយាយទេព្រោះនេះគឺជារឿងឯកជនសុទ្ធសាធបាទមិនមែនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការសិល្បៈឬក៏មរតកស្នាដៃទេបាទហើយក៏អត់មានពាក់ព័ន្ធជាមួយលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រដែរបាទគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយឯកជនភាពរបស់លោកបឺតសម្រេចបាទដែលមហាជនកំពុងឆ្ងល់ថាតើលោកបឺតសម្រេចនឹងមានកូន7នាក់មានប្រពន្ធដោយការអះអាងឬក៏ម្ដាយក្មេកយ៉ាងណាហ្នឹងថាតើពិតឬមិនពិតបាទតំពិតទៅខ្ញុំជាអ្នកស្រាវជ្រាវខ្ញុំមិនអាចទៅលូកលាន់រឿងឯកជនភាពរបស់គាត់បានទេព្រោះរឿងនេះជារឿងជ្រៅគេហៅថាជារឿងគ្រួសារប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធជាមួយលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រជាអធិរាជសម្លេងមាសនៃជាតិយើងលោកជាបុគ្គលសាធារណៈដូច្នេះជាកាតព្វកិច្ចមួយក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកស្រាវជ្រាវត្រូវតែរកការពិតឲ្យឃើញបាទគ្រាន់តែជាការលើកឡើងមួយដែលថាគាត់ជាកូនរបស់លោកស៊ីនស៊ីសមុទ្របាទដោយមានការទទូចពីមហាជនគ្រប់ទិសទីបាទខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តថាលោករឿងហ្នឹងបន្តិចចោះអានេះខ្ញុំសូមអត់ទោសវាខុសបន្តិចមែនប៉ុន្តែខ្ញុំសូមពង្រើអារម្មណ៍មហាជនហើយខ្ញុំសូមចូលរួមក្នុងការបង្ហាញរឿងនេះទៅមហាជនដែលគាត់គ្រប់គ្រងនៅការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំនឹងចូលទៅរឿងឯកជនភាពរបស់លោកបឺតសម្រេចបន្តិចចោះបាទឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំនឹងតាក់ទងទៅលោកបឺតសម្រេចឥឡូវនេះជុំវិញរឿងហ្នឹងបាទឥឡូវខ្ញុំទូរស័ព្ទទៅគាត់សិនឥឡូវថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី28ថ្ងៃសុក្រ28ខែកក្កដាម៉ោង 12:10 នាទីខ្ញុំតេទៅលោកបឺតសម្រេចបន្តិចជុំវិញរឿងនេះបាទ
Alo, chị miệt xua bóng. Bạn bạn. À lấy nick nhom cặp bông tai nơi non studio. Đam bay ở trong oi bong chuôi vậy tích mơ tha ta hướng nâng giang mạch với nhà lấy tu. Pin tật pin đây miền ở lục nè sa po miền kha quạt ban từ xua và time từ tiết hay là lấy nâng căn từ hít thông tư thông tư. Nhưng mà hai chôn kha quạt sóc chết đi còn xong oi bong nị dây tha giang mạch kha là lấy bong miền dục bao giang mạch bò. Trong buộc cả này nâng ba sông mê ta bong miền và san tích mơ ba. Ba, ở khu nạp ôn nâng hai cha hai bằng bong. Là bong bàn chú phố nâng có bong bàn chú phố nâng đai. Nhưng bánh hà nâng bong tham bong môn chong ai về dây ai về chi hai tê. Để xa ấy nâng bong ca chú mua, ca bia chú mua. Sắp trầy. Ở trong ai viên viên nâng rương ở vây đai. Bong tên nâng rương kê chú mua. Bong chú ta đã xa rương nâng việc vật của con. Chìm lại chú phê bong hai để xa đã khót nâng. Viên viên ca khó chú cô chú mùi nâng bong. Chẳng hai bong chú chong ai ôn ai. Chúc con kia quả miền đi. Chúc mùi con tỏa bàn. Bà bà. Nâng hai tìm mùi tìm bí nếm bóng thà. Bóng mình chọn ai quả miền. Quả miền HV5. Thằng đào ấy thông đồng được tại sao đấy. Bóng mình chọc hơi. Tăng bí bóng. Luôn hay mùi con chẳng hả ná. Bà. Nâng hai chẳng hai có bóng được hơi thà. Từ bàn chọc hơi. Ai chọc tới bởi dây tới. Vì sao ta bạc bò. Bà. Bạc bò tìm con. Bạc bò tìm bí khô xa chẳng hả bìa. Ở trong ai vì mình riêng rào ấy chết ở bên chị ai tê. Bà. Bà à lâu nâng đôi bong bàn phép khi nhóm tâm bất tư. Khi nhóm dễ ở phía chân hướng nâng có bong phép khi nhóm đai. Bọn tay bong bàn rẽ xa tha cùng ai khi nhóm này dễ. Đôi chết đôi chân này khi nhóm khi mình sật thị ấy tên dễ hướng nâng tê. Bà ồn. Bà. Bố khi nhóm trâm tay chị nhẹ xa ra ở chơi yêu. Khi nhóm mình mến chết tù lá ca cắt xịt ở đây. Hai cục khi nhóm mình mến chết krom xa bộ đồ miên đai. Bà. Bạn. Được chứ nè, à lâu ní bong bong bàn tẹt tông từ ở bong xây nụ hai rừng nữ. Bà bong bàn tẹt tông từ quạt hai bong thà trong đăng rừng nâng. Ôi xe mây khôn quạt đọc xài từ. Cầm ôi thưa bà bong bàn tỏ tiệt bong xong sọc hai bong xong sọc. Tạm kỳ đám bong xong sọc hai. Cầm ôi bong bị ba bong càng nhìn nguyên nịch. Bởi sao bong ạ trong ôi vì mình thuyên nâng càng đập tục làng tê. Bà. Chẳng bà bong trong đăng quả mình nịch bà loa. Ôn tệ tôn thật sự mấy khuôn còn toàn tay ôn. Bạn bạn. Chẳng chạm bóng ai lấy móc cho mình tệ tôn từ ở lớn nâng. Bạn bóng ná. Bạn bạn bóng chơi tạm quá cho tôi tạm ở khuôn. Ở khuôn bạn. Alo, yếu xua bóng. Bạn chỉ miệng xua bóng. Xong ớt tôn bóng chú mua ấy đài. Nhóm chú mua thâm son bóng. Thâm son. Bóng bóng xong đài chơi ngày chơi anh tích ban ấy. Lư sâu ấy chấu lắm bạn. Chà bông. Nơi cái lái nhà bông ơi cái chà play nhà mai bơ nơi cái nông đi. Mà hộp ấy với bông. Bạn. Ờ bông, bông sắp ngay hủ nơi nè. Nhóm sắp ngay nhóm nơi cái bông chân năng bông. Ồ, nơi cái bông chân năng. Hay nơi chung mua nhận nè. Nhóm nơi chung mua con năng bông hay nhóm mơ mà đài. Nhóm nơi tiền. Lênh quạt màu nó mà bông. Đài chung mê nhóm bông. Ồ. À lỡ bong nhom ban tiệt tông cho bong bớt sầm rai đầm bay xong ai quật bằng hai cặp bớt đó na quật thọp dễ hưởng năng phép nhom bàn tay quật mình ao nhom xài quật mình ao nhom cục câu cục cài tê cho lỡ bong kết dạng mấy chồng phù hưởng năng nè bà tụi ấy chơi bong trong tha con bóc nhom mình trong tập con nhom tha con là na mọi con nhom đang ăn chật tư viên lịch thọ viên บ่าวๆเล่นสลายเพียงสนานจังบ่บาดๆจ้าจังบ่าวๆสมเลียบ่าวๆสมเลียปีปัญหาบ่าวๆบ่าวๆจ้าឥឡូវហ្នឹងបាទឥឡូវហ្នឹងបើផ្ទុះរឿងចឹងទៅហើយទូរឿងចឹងប៉ុន្តែបងសូមសារភាពថាបងអត់ប្រាប់ពីកូនៗកូនអាណាកូនអាណាទេបងសូមអត់ប្រចាញ់ទេចាស់បងអូនសូមអត់ប្រចាញ់ទេបាទៗៗចាប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹង ແຈ້ບ້ອງດໍາໃບឲ្យມະຫາຊົນລູກບານສງົບໃຫ້ລູກນີ້ຕາບ້ອງມີອີ່ໃດອາດຖືឲ្យມະຫາຊົນລູກສດັບບານເດມີວິດີໂອຫນ້າຊູນຕໍ່ບ້ອງສົມບ້ອງຊ່ວຍພົກໃນວິດີໂອໄດ້ບ້ອງບານໃຫຍ່ປີໄດ້ບ້ອງບານຄິດວິດີໂອຖອດຄົນອ້າຍນະບ້ອງຈໍາບ້ອງຊ່ວຍພົກໃຫ້ບ້ອງພອງ
ព្រោះអីបងអត់ទៅយល់អត់ទៅដឹងបងចេះខុសខ្លួនឯងបាទអីបងអត់យល់ទេគាត់ថាបងថតទៅបងឲ្យបងជួយផុសឲ្យទស្សនិកជនយើងទូទាំងពិភពលោកឲ្យគាត់បានដឹងកុំឲ្យថាខ្ញុំចេះតែនិយាយអ្វីហើយនឹងម្ដាយខ្ញុំគាត់និយាយទៅថាបងមើលសម្រាប់ហ្នឹងមិនទទួលស្គាល់ម្ដាយពេកអីអីគាត់បាននិយាយក្នុងព័ត៌មានដែលគាត់បានផ្សាយហ្នឹងបងបាទបាទបាទព្រោះអីចាហ្នឹងហើយគាត់ចង់លាក់ពីនិយាយរួមគេឈ្មោះរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងណាបងបាទបាទបាទហ្នឹងហើយសូមបងជួយបងផងបងបាទបាទឥឡូវនេះចុចចុចបបងមកបង្ហាញហ្នឹងដើម្បីអីខ្ញុំចង់សួរចេះវិញព្រោះអីគ្រូសាខាងខ្ញុំហ្នឹងគាត់អត់សុខចិត្តទេគាត់ថាបងឃើញបងឃើញវីដេអូចេញមកខ្ញុំទំឃើញហិញមិញខ្ញុំក៏អត់សុខចិត្តទៅខ្ញុំក៏ចេញមកបណ្ដោយទៅបងកាលពីមុនបងអូនអត់ចង់ចេញទេបាទបងអត់ចង់ចេញទេបងអូនចង់លាក់ថាបងអូនជាប្រពន្ធរបស់បងធំរស្មីអញ្ចឹងហើយទៅខាងគ្រូសាខ្ញុំក៏ថាគាត់អត់សុខចិត្តទេគាត់មានសាក់សីគាត់និយាយរួមបើសម្រាប់ហ្នឹងគាត់កាជាមួយហ្នឹងកូនស្រីខ្ញុំច្បាស់ណាស់ហេតុអីបានគាត់ឆ្លើយថាខ្ញុំនឹងច្រឡំកូនប្រសាអញ្ចឹងម្ដាយខ្ញុំគាត់អត់សុខចិត្តអញ្ចឹងណាបងបាទបាទហើយខ្ញុំក៏ប្រាប់ថាម្ឯងនិយាយចឹងទៅព្រោះខ្ញុំអត់បានតាមគាត់តាខ្ញុំបានជ្រុលជ្រួយជាមួយនឹងបងអូនថ្លៃនឹងទេខ្ញុំលាក់នឹងគាត់បាទបាទចាដល់ពេលដល់រឿងបែកចឹងមកខ្ញុំក៏និយាយទៅបងព្រោះតែរឿងអាស្រូវប៉ុណាក៏បងអូនត្រូវតែនិយាយដែរបងកុំអីកុំឲ្យធ្វើបាបបងបើសម្រាប់តាមខាចឹងណាបងបាទបាទបាទចាព្រោះអីគាត់ជាមនុស្សល្អគាត់និយាយរួមគាត់តានេះខុសត្រូវគាត់អ្នករ៉ាប់រងក៏ឲ្យគាត់ទទួលតែឯងព្រោះអីរឿងនេះខ្ញុំអ្នកធ្វើបងនេះបងអូនមិននិយាយក្នុងសុភាក្នុងទូរស័ព្ទចឹងហ្នឹងបងប្អូនអ្នកធ្វើប្អូនអ្នកទទួលចឹងហ្នឹងបងបាទបាទបាទចាបងចានឹងប្អូនចង់ឲ្យបងបកស្រាយខុសក្នុងវីដេអូប្អូននិយាយហ្នឹងឲ្យបានទស្សនិកជនដឹងផងបងបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអរគុណណាស់ឥឡូវចាំផ្ញើឲ្យខ្ញុំមកណាចាំខ្ញុំយកមករៀបចំផ្សាយជូនទាំងស្រុងសូមអរគុណបងសូមអរគុណច្រើនបាទចាព្រោះអីរឿងហ្នឹងប្អូនអត់ចង់និយាយទេបងតើប្អូននិយាយទេប្អូនតូចចិត្តប្អូនអត់ចង់រស់នៅទេព្រោះអីខ្ញុំអត់គាត់ចឹងណាបងបាទឥឡូវអត់អីទេបងពួកអីសម័យនេះទៅហើយយើងកុំគិតច្រើនសំខាន់បំផុតបង្ហាញការពិតពួកអីយើងដឹងហើយឥឡូវហ្នឹងប្រហែលថ្ងៃនេះវីដេអូផ្ទុះមកគឺពេញទឹកពេញដីត្មងដល់ពេលអញ្ចឹងធ្វើឲ្យមានការខ្លះគេមិនសប្បាយចិត្តខ្លះទៅទៀតហ្នឹងថាកុហកអីចឹងទាំងអស់គ្នាវល់ចឹងទៅហើយឥឡូវនេះអត់អីទេឥឡូវយើងបង្ហាញការពិតនេះពួកអីការដែលយើងខុសយើងទទួលថាខុសវាអត់ជាការកំហុសទេសំខាន់មនុស្សខ្លះមនុស្សខ្លះខុសហើយមិនទទួលថាខុសហើយលាក់ក៏កកាយទៅទៀតអានឹងវាមិនល្អទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទបងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអរគុណណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងយកមកផ្សាយណាអញ្ចឹងសូមអរគុណច្រើនបាទបាទសូមអរគុណខ្ញុំអនុដល់គាត់ព្រោះអីគាត់ថាជាចង់ទុកមកទុកមាត់ឲ្យខ្ញុំអញ្ចឹងតែខ្ញុំមិនត្រូវឲ្យគាត់ទទួលតែឯងទេបងព្រោះអីគាត់ជាមនុស្សល្អរួមគាត់មនុស្សល្អណាបងគាត់ចេះបដាបដាកូនគាត់ចេះអប់រំកូនឲ្យកូនត្រូវតែធ្វើល្អយើងកើតមកក្នុងសង្គមគេហ៎កូនយើងធ្វើអីឲ្យសង្គមទទួលស្គាល់យើងគាត់មនុស្សល្អខ្ញុំមិនស្គាល់អីធ្វើចឹងទេបងខ្ញុំរងហើយខ្ញុំនិយាយរួមខ្ញុំអន់ណាបងខ្ញុំមិនគួរឲ្យទៅធ្វើចឹងចរិតរបស់ខ្ញុំខុសហើយបងបាទបាទឥឡូវអត់អីទេឥឡូវចាំខ្ញុំឲ្យនេះទៅយើងបើខុសទទួលខុសក៏មិនជាកំហុសបញ្ហាអីដែរបាទសំខាន់ខ្លាចតែយើងមិនទទួលហើយណាឥឡូវបងចេញមុខហើយអញ្ចឹងរឿងហ្នឹងវាល្អប្រសើរវិញហើយណាបាទចាបងចាសូមអរគុណសូមអរគុណច្រើនណាបាទចាសូមអរគុណបងរៀបលាយុវវិញបងចាបាទបាទបាទលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពរាប់អានមិញនេះគឺខ្ញុំបានតាក់ទងទូរស័ព្ទទៅលោកស្រីធឹមសនបាទឥឡូវគាត់បានផ្ញើវីដេអូមកខ្ញុំហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងផុសវីដេអូនេះជូនមហាជនឲ្យបានឃើញឲ្យបានស្ដាប់តើរឿងពិតមានដំណើរដើមតោងយ៉ាងម៉េចខ្លះបងខ្ញុំឈប់ខ្ញុំសូនបានជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងក្នុងប្រទេសក្រៅប្រទេសទាំងអស់សូមបងប្អូនស្ដាប់ដែលជារបស់ខ្ញុំបានបកស្រាយនៅចំណល់របស់បងប្អូនដែលម្ដាយរបស់ខ្ញុំបានសំភារនៅថ្ងៃមុននេះក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ទាំងអស់ដល់បងប្អូនជារឿងម្ដាយរបស់ខ្ញុំគាត់បាននិយាយនោះគាត់អត់បានដឹងពីរឿងរបស់ខ្ញុំតែមិនទេខ្ញុំពីដើមដំបូងឡើយខ្ញុំអតីតប្រពន្ធកីឡាករបឺតសម្រាប់
mền nhóm bàn thịt ca cho mùi nhóm quát tăng khí chân nắm mùi quán của mùi rồi càng sập của mùi nhóm ca cho mùi quát lên máu nhóm của bàn lạc mọc cầm bông chân nàng để mùi thấy nhóm cầm đo cầm bông chân nắm nhóm có rung rung này với cú xa cho nó có mặt đà để mùi máu kêu xa bọc nhóm nhóm có quát bạn thì con thì trai hai quát đồ tư được tên thay thì nạ sọc rồi anh nâu được tên mai dên thì phát khát đã khát đồ tích tua chú ý ra mình ai thì chăm thú xa bán quát của bạn tư nâu ai vừa ca nâu ai thì khai lúc tư mau tư ngọc bần tay là những hôn sông xa rai ngọc bóng ôn đại quát bạn chú hai con có sống tốt đó nhạc mà đài đây nhạc mà đài bạn sống thiệt đâu bong bong là cái sai tới sự kiện làm đại đó bắt cái bong là ao con bọc sai là lấy con sông bọc sai là off đi chặt từng đợt bọc con sông mà đại cùng khăn nâng con bọc con mang thừa khóc nâng mà đại rồi ấy bong bật từng đợt bắn phạ sai nâng mà đại tha thuật mềm mềm kêu tu sa bọc con nó bật cho ba năm nâng mà đại cái bong đó mấy cái quật bàn xa được thiệt thật quật thì cứ xa bắt con quật đằng phí khuyên là nạ khóc nhà mà đai của mình khóc quật của mình khóc cứ nạ khóc đằng phí con sống nhà mà đai ở tổ đó con rồi với quật bàn tới thời ca nâng bong bật lại bằng thời ca nâng tới thay con nâng bong đó mấy cái bàn rút nâng chè dù kia của bàn phương khóc tôn đằng trôi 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 lạnh kia miền côn đôi khi vận tải côn bóc nhầm từng off chung sôm lẹ mình gặp tha côn được không bông đã xơi bông man đang côn bóc bông đôi lại bông man thì côn sôm lẹ để lưng đi chia đường cây mà được bóc côn có sôm mọi bông côn từng off để cuộc nhầm mình nặng mình cuộc nhầm có sôm mọi bông côn than tây ập thành sôm cùng ơi thằng này cùng ơi chia đó côn rồi vậy nhầm khi nhận bán phương khóc và bật mềm trong xôn xa được thiệp nơi ở vầy đã chung bán phương khóc đi đo chung phua khi nhận xa được bọc tôn chỉ bọn bật tầm rạch xôn ai quạt bàn chui đó tôn đến ọt tù đó tôn khi tông khi đồng bồ mô quạt tay ta ọt tù bác nhóm quạt chui nhóm cục bạc giá thì ngọt mất tất nhóm vừa không mấy cái phương quạt và bật mềm bàn tay quạt bàn cục cồn tôn cháu nhóm tôn bọc quạt không đẹp mấy đi để ban màu kia nhóm thứ để cứ sao bỏ nhóm đi còn ban tục trông trở lại đặt nó mơ thai thì riêng là hốt đôi chuyện đây tiếc đặt bắt cái bóng đây nơi cái phương trang đây cứ quạt ô quạt thông chẳng ơ đã cắt tại quạt đầu ban quạt tay tay quạt đó là ai nhóm nên tôn tôn quạt bên đây vừa vậy đó cũng tôn nên mơ dây đó nhóm tê ca tầng ơ nó quạt mình tha có mình trong giấy tha quạt dây tôn bất chọn thả ai kịp quân bọc thân đã xa mây bất chọn tốt kết tự dụng ai nhóm bần tay mà đại bọc nhóm quân bàn đăng thì tôi quật xa thiệt thác nhóm nâng ấy nâng thua xa bọc nhóm bớt tình đại nhóm mình cần thua xa mà đại mình đăng vì mà đại tha mà vầy kìa vầy quật thân quật thân của trâm trâm nhóm hai của ai nhóm mình bàn tình hiệp rạp quật thác nhóm phương không thì thua quật tê tôi ấy nhóm đăng thả mà đại bọc nhóm quật thân mà đại thân phương không thì thua quật con mình hiền xa được hiền con mình hiền như vậy tại phim thì con bà như vậy hãy bơm bà như vậy tập ôn xong ở ôn nó mà đai cũng ổn xong ở thân đó con là ổn cũng ở thân đó bồn xong ở bồn ổn xong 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 Facebook cũng ổn trong đăng tha mà được như vậy ra anh cái phương không trôn một lệch bằng tay không bàn tự tuốt cầm hậu đặt ngầm bàn phương này bật mềm nhưng ông có xong xa được hiền chúng tôi bồn bớt tình rạch có quạt bàn ập tụ đó không nhầm nhôm nơi ta gặp an kia nhôm mình nói từng lục mê phum nhôm mình đại cũng biết gặp quạt thạch nhôm nâng bàn lên như là kia tề nhôm tay ta gần kia rồi vậy đường đang đang tạch nhôm bay nhẹ nâng nhôm mình đại ai bong ôn nhẹ sọc nhẹ phum từng o kệ đang đi đường bong nhôm tề đồ ai đường cái chỉ đường cây mà bong nhôm chỉ đường cây mà đó là cái rút đó là trọ mong bong ôn là đồ ai nhôm bàn vừa không dùng phu quạt bà con thưa không chúng tôi nhận chia từng ấy để các nông thưa không chẳng phù đại bông con là bông quất thì đồn mùi quất thì con chỉ châm là bông mà đài thơm ri hay nông
ôn đặt mấy chiếc con phơi rồi bỏ quan lại nhóm bán phơi khâu trôi trôi luôn chỉ riêng đó là sau chỉ tìm một con đôi chân hai nhóm ăn mình ai mà đai bọc nhóm đi dây ở vậy nhóm xong ai mà đai cũng ai đi dây bên tai mà đai còn đặt lên còn trên tai đi dây ở vậy để còn đi dây thì ca còn tụi ấy còn đặt lăng men lại nhóm biên tôn trong mà mày mày còn đặt lăng tê tụi ấy nhóm ca rồi nhóm bán bài chân hai bị quan rồi hốt còn mình sẽ đang tục tục bị đưa xa bọc nhóm hay đưa xa bọc nhóm lên còn tai để dục dục đó khi ở tôi đó khi tôi thật nhóm ở viên phát khác còn tai để chui đó nhóm tôi ở đưa xa bọc nhóm bớt chúng ta đi kiếm luôn là o kiếm luôn chơi chui đó bom ôn kịch khang nên đưa xa à vậy cho đó được còn tai ở tôi đó nhóm cùng bài giảng còn mình đang phơi với chúng tôi nhóm đó là trọ lời ta không chặt nhóm đặt nhóm phơi học học xong của tôi qua tôi nhóm cất tha luôn nhóm mình xong nhóm luôn nơi lơ phục hành đây như thế vận tài quật chết ta ngồi quật chết ta lực tự chặt nhóm ở nhóm răng to su luôn to tự tiệt đang bay nhóm kinh trăm con bắt nhóm bằng phần nhẹ ngay vận tài xong hỏi bằng phần ôn bằng o anh đặt lại bắt nhóm con ao dọc tốt tay bị nhóm xong hỏi bằng phần ôn chui con trơ rồi bằng bật vận tài quật mình mang phơi khâu vậy thế tự tu tự chặt nhóm tên này thôi không thì cũng quật xong hỏi bọn con thì có anh đặt lại nó nhom đủ ấy bọn bọn chúng ta cũng cất to su cùng bài giảng cất thầm bằng tuổi ca cùng bài giảng cất tới cả đàn cất vừa vậy cho đời cho cất tai cho chui đặt nhom sống bay đặt chân sân bay đặt ngay dây luôn tới nhom trong bàn cất nói nhặt bàn đây rồi ấy bàn không đông tê nhom bàn tới tôn điên tới cái chui trong tay có hà tiên bàn cất ôm cất thầm cùng bài giảng cũng off quạt tiêm đủ lo nhom tụi ấy bài tập bọt chặt quạt xúc bằng phôi từng ọt gan chuyền đặt lan gọp đây bọt nhom bớt từng rác kia bằng đủ lo hạt ấy bằng việc nhom thứ thôi từng phôi quạt xong bằng phôi từng ọt quy quan trâu đã quạt thòng từ nhom bàn quạt từng bông từ nhom phơi cà bay từ đài quạt tay từ chuôi đã nhom trục bài giảng từng ọt quật mình đã chơi hộp chọc xa bật rây thử bạp tồn tê rùa với nhóm bàn quật đồng bồn chơi lục tục mìa bọc nhóm mà đòi mình bọc nhóm quật ọc chồng ai nhóm nâng tư nâng tư đây bọc nhóm bớt dùm rạch nhóm tê quật thà cầm ai vô cứ xa nâng cứ xa bọc quật thường tập thật cao ca thử bạp bọc con tồn thầy phục mìa bọc nhóm quật thà cùi anh cầm ai vô ai gọi rùa ai phục mìa bọc nhóm quật thà lành nhóm hai tư mà thật mà vô ấy cụ ấy tập mũi anh vô tập này cụ qua thì cùng góp ngay hai cụ ấy cụ xa quật thật tập thật gì cụ ấp con côn hai tên mà đại bọc nhầm cụ quật tha à là côn bọc quật quật ở nhà ai trong cụ ban điệp ca cho mũi quật nâng hay phục miệng bọc nhầm trong đứa trong viên tha quật mình trong ai tê hay ngay ca nâng quật mình trong màu ca nhầm đài cụ ấy quật ấp cụ lành tập đây nhầm tê quật tha khlát đồ bọc quật chỉ bông chỉ đồn mũi bọc quật bong hong từ lim mua quật thật hai quật từ bong quật hai chân từ hai từ mà đại bong trong tha quật là ao giờ bên chân trong kia tam đan mười quật tại chỉ được bong quật tha hai ấy còn mình khơi quật tại chỉ được bị bong quật trong kia ta chọc ở lòng tha hai ấy ban chỉ quật kia mình đủ là o quật kia sẽ lành đó cứ xa quật mình chơi hộp chọc ở vầy quật chơi rồi người ban nhà bà ấy có con câu nhưng mà đại cha đại nhân tình người quật tay chỉ quật mười cục bài giảng từng ao vây vây cột cục cong từng ao cột từ tua khâu trời cục bài giảng đôi chân này hai cái nhà mình là cột cho mình thơ câu sùng phù cột nhà mình xong nâng đuôi tê sông bông bông từng ao chui đó cột sông cùng hồ cục bài giảng từ màu bị nhom từng ao đại cơ khâu sùng phù cột nâng bà ôn bọc nhom thơm đã sơn ai diệp ôn đồn mùi bọc cột đại diệp ôn thay được bọc nhom sống ở bóng bóng tình ốc nông tình cung cung chê sợi ai thương sống ốc tố nâng nhục dồn lo chật bọc nhóm phong sống ở bóng bóng tình ốc hẳn đất sẵn lành đọc nhóm rồi ngay ni bóng bóng đang hai nạ trọc nạ phù mình đang thạc nhóm ni lên giá hà loài tại đây bọc nhóm cư nhóm quát tay nhận lực chật thạc nhóm nâng tốc kết rưu xa bọc nhóm bớt tay chật thạc nhóm nâng tốc kết dù ai ổn ai nhóm ốc minh dây ai anh prap kê tê dân nhóm có trom vô to tới tiết nhóm từ trong nhóm làm bay từ trong cô được bọc nhóm mới thay tôn nhóm hai tờ nhóm cô tuông quật mới thay nhóm quật ăn đất lành nhóm
ខ្ញុំរស់ថ្ងៃខ្ញុំបានគាត់ខ្ញុំអរគុណគាត់ខ្លាំងណាស់អ្វីៗគ្រប់បែបយ៉ាងគឺគាត់លើកស្ទួយខ្ញុំទាំងអស់ប៉ុន្តែគ្រួសាររបស់ខ្ញុំដែលគាត់និយាយគាត់បានសុភានោះគាត់អត់ដឹងរឿងទេព្រោះអ្វីខ្ញុំអត់បានប្រាប់ដល់ម្ដាយរបស់ខ្ញុំនិងបងប្អូនជ័យរបស់ខ្ញុំទាំងអស់ខ្ញុំតែងតែលាក់ដល់គាត់ព្រោះអីរឿងនេះជារឿងអាស្រូវសូមឲ្យបងប្អូនជួយនិងលើកលែងអត់ទោសដល់ខ្ញុំព្រោះអ្វីខ្ញុំបានធ្វើខុសចំពោះគាត់ទៅពិតមែនខ្ញុំសូមអរគុណដល់បងប្អូនសូមឲ្យបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់យកយល់ដល់ពីទឹកចិត្តរបស់ខ្ញុំអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើខុសខ្ញុំមិនចង់ទេប៉ុន្តែធ្វើមិនខ្ញុំបានធ្វើជ្រុះហើយសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ខន្តីអភ័យទោសដល់ខ្ញុំពុកម៉ែបងប្អូននៅក្នុងប្រទេសក្រៅប្រទេសក្នុងសង្គម Facebook ទាំងអស់សូមឲ្យបងប្អូននិងអាណិតស្រឡាញ់ដល់ខ្ញុំសូមឲ្យជួយគាំទ្រដល់ខ្ញុំបងជាគ្រួសាររបស់ខ្ញុំជាបងប្អូនសម្រាប់នេះជាមនុស្សល្អស្មោះត្រង់ត្រង់ត្រូវអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺជាការពិតខ្ញុំមិនមែនជារឿងមិនពិតខ្ញុំយកមកនិយាយរឿងបរិហារគេរបស់ខ្ញុំទេជារឿងនេះជារឿងអាស្រូវដល់អាស្រូវបំផុតសូមឲ្យបងប្អូនអាណិតស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏មិនបានខឹងម្ដាយរបស់ខ្ញុំព្រោះអ្វីគាត់មិនបានដឹងរឿងអីទេបានតែគាត់និយាយព្រោះអីខ្ញុំបានលាក់ពីគាត់ខ្ញុំមិនដែលប្រាប់គាត់ទេដល់ពេលគាត់និយាយចេញមកខ្ញុំត្រូវតែបកស្រាយខ្ញុំមិនត្រូវលាក់គេខ្មាស់ខ្ញុំទៀតព្រោះអីខ្ញុំចង់ឲ្យកិត្តិយសបងប្អូនសម្រាប់នឹងព្រោះអ្វីគាត់ជាមនុស្សល្អហើយខ្ញុំដាក់កំហុសនេះទៅលើគាត់ទៀតគាត់ថាគាត់នឹងជាមនុស្សអាត្មានិយមជាមនុស្សនឹងគិតពីគ្រួសារដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមបកស្រាយរឿងនេះឲ្យបងប្អូនបានដឹងនឹងចងល់ទាំងអស់នេះឲ្យបានយល់ដែលខ្ញុំបានបកស្រាយនេះសូមឲ្យបងប្អូនបានរឹតស្រឡាញ់ដល់គាត់ព្រោះអ្វីខ្ញុំសូមទោសដល់បងប្អូនទាំងអស់សូមឲ្យបងប្អូនសូមឲ្យជេរស្ដីខ្ញុំព្រោះអ្វីខ្ញុំបានធ្វើខុសមែនព្រោះអ្វីដែលគ្រប់បែបយ៉ាងខ្ញុំមិនចង់ខុសទេប៉ុន្តែខ្ញុំបានជ្រុលខុសទៅហើយសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់និងបងប្អូនឲ្យស្គាល់ខ្ញុំទាំងអស់នៅក្នុងនុកអាងទៅទួជដីដែលគាត់តែងតែអះអាងថាខ្ញុំបានរៀបការនោះគឺខ្ញុំការជាមួយគាត់ពិតមែនប៉ុន្តែបើសម្រាប់គាត់មិនចង់និយាយថាឲ្យអ្នកណាជារណាទេគាត់ចង់ឲ្យខ្ញុំមានតែប្តីរបស់ខ្ញុំមួយធំតស្មីដើម្បីគាត់ថាម្ដាយរបស់គាត់ជាម្ដាយធំតស្មីម្ដាយរបស់ខ្ញុំគាត់ខឹងគាត់អត់យល់នៅការនឹងគ្រូអីខ្ញុំបានធ្វើខុសស្គងខ្ញុំក៏មិនបានជម្រាបការទាំងនោះឲ្យគាត់ដឹងសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់បានគ្រប់យល់អធិស្ឋានដល់ខ្ញុំផងខ្ញុំដឹងប្រាប់បងប្អូនហើយថាបងបើសម្រាប់ជាមនុស្សល្អស្មោះត្រង់ស្រឡាញ់ដល់គ្រួសារសូមឲ្យបងប្អូនបានយល់ពីទឹកចិត្តរបស់គាត់ព្រោះអីបងខ្ញុំមិនចេញមកនិយាយការទាំងនេះគឺគ្រួសាររបស់ខ្ញុំបានទម្លាក់កំហុសលើបងប្អូនរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំត្រូវតែបញ្ចេញនៅកេរ្តិ៍ខ្មាស់របស់ខ្ញុំនេះដោយពិតប្រាកដមិនលាក់លៀមតទៅទៀតទេសូមឲ្យបងប្អូននៅស្រឡាញ់ដល់ខ្ញុំខ្ញុំសូមជម្រាបលាដល់បងប្អូនទាំងអស់ទាំងក្នុងប្រទេសក្រៅប្រទេសសូមឲ្យស្រឡាញ់និងអាណិតដល់គ្រួសារខ្ញុំផងដែលកំពុងតែខ្វះខាតសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់អនុស្សរណ៍ដល់ខ្ញុំមិនចង់ធ្វើខុសទេមហាជនបានស្ដាប់រួចមកហើយនៅការបកស្រាយរបស់បងស្រីធឹមសនដែលបានរៀបរាប់យ៉ាងក្បោះក្បាយពីរឿងពិតជុំវិញឯកជនភាពនៃគ្រួសាររបស់គាត់ខ្ញុំសូមសំណូមពរថាឯកជនភាពនឹងសូមបញ្ចប់ត្រឹមនឹងទៅបាទព្រោះចង់បញ្ចប់ឃើញហើយអាសោចណាស់បាទវាប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសទាំងអស់គ្នាពិសេសក្មេងៗទាំង7 8នាក់ដែលជាកូនណោះបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងដឹងការពិតប៉ុណ្ណឹងហើយមិនបាច់ជីករឿងជីកគោលអីទៀតទេប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងករណីដែលលោកបឺតសម្រាប់អះអាងថាជាកូនលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រជារឿងដោយឡែកបាទរឿងដោយឡែកមួយទៀតអញ្ចឹងយើងគិតទៅមុខទៀតបាទរឿងនេះសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណឹងទៅបាទខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះការតាមដាននឹងជឿទុកចិត្តមកលើការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំនិងក្រុមដំណើរផ្នែករបស់ខ្ញុំសូមអរគុណបាទសូមជម្រាបលា